রোহিঙ্গা শরণার্থীকে ফিরিয়ে নিতে সম্মত হয়েছে মিয়ানমার। বাংলাদেশ থেকে প্রাথমিকভাবে 3 লাখ এবং মালয়েশিয়া থেকে 5,000 রোহিঙ্গা শরণার্থীকে ফিরিয়ে নিতে সম্মত হয়েছে মিয়ানমার। বুধবার মালয়েশিয়ার প্রধানমন্ত্রী আনোয়ার ইব্রাহিম এই ঘোষণা দেন। তিনি জানান, সামরিক শাসিত মিয়ানমার সরকারের সাথে মালয়েশিয়ার সফল কূটনৈতিক আলোচনার মাধ্যমে এই যুগান্তকারী অগ্রগতি সম্ভব হয়েছে। Malaysiattú 5,000 foijjonto Rohingyare híndilla Bormar mazé wafes dibolla gelda háliya Malaysiar Prime Minister e hotá hoiyé dé, yíanor babute Malaysiar Home Minister or torfóttu keda aziya update diyé. Ar 5,000 manúic híin yíanoré aziya añára talar gorí saiyum. Ar Rohingyar torfóttu yíanor babute ki juab ókkol diyé dé, yíanoré de asé añí detail or sáte aziya foóñsai diyum. Toi gelda háliya 29 tarík Julai mazé Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu toi Malaysiar Negeri Sembilan hoó de state híyanor mazé híndilla voter campaign solodde héçe hoiyé dé, íbar torfóttu speech dibar cómot hoiyé dé. Toi Malaysiar hókumot edde Bormar hókumot loi híndilla hotábattára ujutot óiye. Toi Bormar hókumot razi óiye bóle 5,000 Rohingyare Malaysiattú Bormar mazé wafes goríbolla. Toi manúic híin wafes goríbo dé híndilla ship loiyaré montorajjo, time mokoror gorí no de, tarík mokoror gorí no de, hoóñtte manúic híinoré Malaysiattú Bormar mazé wafes dibo dé híyan. Toi gelda háliya Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu hotá híyan elan gorí faze. Toi aziya 30 tarík Julai mazé Malaysiar Home Minister or torfóttu hoiyé dé, toi Malaysiattú zennín Bormar mazé 5,000 Rohingya ókkolore wafes dibo buli hoór. Toi iínoré de asé íbar torfóttu hoiyé dé mutabek buzá zadde. Toi ze manúic híin de asé híndilla Malaysia ziyól hánar mazé asé manúic híin de yían buzá zar. Kiyólla híin hoilé híbar torfóttu hoiyé dé, híndilla Malaysiar mazé bóle 19cán foijjonto híndilla detention center asé, yáni manúic dóri raikké dé zaga asé. Toi héçe de asé híndilla 22,000 foijjonto baad deci tará híndilla dóri raikké buli híbar torfóttu hoiyé. Toi héçe 4,000 foijjonto de asé añára Rohingya ókkol asé, zitaráre bóle DPP process zonna goijjé, toi process híbar mazé hítararé gólaiye héen hoiyaré híbar torfóttu hoiyé. Toi aró híbar torfóttu hondilla hoiyé héen hoilé, ze manúic gínoré híndilla Malaysiattú Bormar mazé wafes goríbo, manúic iínoré eéñte bemokka duañra no dibo, hítararé bóle DPP register zonna goríbo buli hoór, híba register goríbo. Toi híba kiyólla register gorér héen hoilé, hítarar zennán identity asé, hítarar nam geram, toi zedún tarár data ókkol asé, iín foóila cúrur mazé Malaysiar hókumottú gosíl ói baade, toi tó baade hítararé de asé Bormar mazé wafes dibo dé buli, toi híbar torfóttu hoiyé. Toi zeçé ziyól hánar mazé ehón 4,000 or uore manúic asé. Toi híbar hotá hoiyé dé, yíanottú buzá giyé dé, ze manúic híin Bormar mazé 5,000 wafes dibo buli hoór. Toi manúic iín de asé Malaysiar zennín detention center or mazé asé, dóri raikké dé zagar mazé asé. Toi entú dibo dé híyan buzá zar. Toi manúic híinoré hoóñtte dibo dé yían tarík mokoror no goré. Ar Bormar mazé ehón cánti né naki ocánti yían Malaysiar hókumote zani baade. Ar hás gorí añára Rohingya ze zagattú aiccé Arkanor mazé, toi yíanor mazé ehón Bormar hókumote de er mazé hondilla larái ugará solodde híyano tará yó zane. Toi ar hás gorí Arkanor mazé ziín Rohingya ókkol ehón sóiyi sóiyi roiyé, itará foijjonto héçe cánti gorí táki no faredde thaimor mazé. Toi Malaysiattú de asé híndilla detention center ottú ekkánor mazé dóri raikké dé, kintu Bormar mazé abar arekkán ziyólor mazé gólai dito saádde híyan de asé, kiyólla hondilla gorí tará yían decision loiyé dé yíanoré aijjó buzá no zar. Toi Malaysiar hókumote zennán elan goijjé yíanor babute, beca beci insani hókor dhaiyór torfóttu Malaysiar hókumotor aros goijjé, toi wafes no goríbolla zetokkal foijjonto Bormar mazé cánti kamiyab no etokkal foijjonto. Toi Malaysiattú 5,000 foijjonto Rohingyare Bormar hókumote lobolla zennán kobul háiye ar Malaysiar hókumote elan goijjé. Toi yíanor babute Rohingyar torfóttu ki hoiyé héen hoilé, toi añára Rohingyar uggwá organization zibár nam óilde The Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, ibár torfóttu aros goijjé dé Malaysiar hókumotor edde ASEAN dec ókkolore, zennín Rohingya ókkolore híndilla repatriation goríbo buli hoór, wafes goríbo buli hoór Bormar mazé, toi iínoré bondo goríbolla, otokkal foijjonto zetokkal niki Bormar mazé cánti kamiyab no, toi hétokkal foijjonto Rohingya ókkolore Bormar mazé wafes no goríbolla buli aré aros goijjé. Toi kiyólla héen hoilé Borma zaga zaga ehón larái solér, ar hás gorí Arkanor mazé bicí larái solér dé hétolla buli aré, toi ASEAN decor edde Malaysiar hókumotore añára Rohingyar organization híbar torfóttu aros goijjé. Toi híyanor babute aijjó Malaysiar hókumottu ar kessú juab di no óiye. Aijja ekkán hóbor publish óiye dé, ziyán Jelebu hoi Negeri Sembilanor ekkán zaga, yíanor mazé zibá Malaysiar Prime Minister asé, ibár torfóttu hodún añárar Rohingyalla hotá ókkol hoiyé dé asé, onoráre iínoré cúndor gorí buzái dim ki ki hoiyé dé. Foila sátot 5000 Rohingya refugee ókkolóre Bormár mazé dibolla, endilla Bormár hókumote receive gorí loibolla asé razi óiye, engori hoiyé. Mogor onorá yiántun hoddin age ekkán hóbor nelail dé, endilla 5000 Bormár national ziín oinno koum ókkol asé, ítararé endilla boat bóriyóre, ship bóriyóre de félaibo hoiyóre ekkán hotá hoilde asé. Mogor yián no, yiánor mazé ebbe Rohingya refugee hoiyóre nam dóijje dé asé. Te aró íbar torfóttun hoódde endilla Bangladecór refugee camp or mazé beci Rohingya ókkol asé dé, iínor bútottun 3 lak Rohingya refugee ré yó Bormáye loibo buli hoi Bangladec ar Bormá loiyóre dé asé endilla razi óiye, endilla ekkán hotá ré yó eçé mention goijjé. Aró Prime Minister or torfóttun hoódde ziín Rohingya refugee ókkol Malaysia mazé táke dé asé, fottí ekzonottún Malaysiar ziín kanun ókkol asé, iínoré mana foribó. Endilla hoiyóre leikké, ziín hodún endilla rastat ar endilla public place ot manúic ókkol, local ziín manúic ókkol asé, ítararé disturb goré dé ziín hodún halot ókkol asé, iínor zoriya ítararé arrest goríbo fulic ókkolé, fulicoré order diya asé, yiánoré yó hotá lekí di. Beca beci endilla manúic ókkolé dé asé, Malaysiar manúic ókkolé Rohingya refugee ókkolóre Bormát dibolla sual goijjé dé asé, mogor Bormáye ítararé accept no goré dé yiánolla asé, Malaysiar hókumotor torfóttun ítararé wapes di no farer hotá yiánoré leikké. Baki aró lamattún zaiyóre leikké dé ziín Rohingya community ókkol asé, ítarattún Malaysiaré respect gorá foribó. Héndilla Malaysianor ziín hodún business ókkol asé, traffic, héndilla oinno oinno ziín hodún local manúic ókkol guccá ói zagói dé, héndilla hamoré gorí no faribó, engori buzái diyé dé asé. Te yián óilde hóbor eddúr, onoráre aññí baçir mazé buzái diyé, ziín din eçé leikké dé asé. Te onorá úñciyar tákiba, ziyán táko yián mazé safe gorí tákiba, hálot hondilla ó yián muntún Allah baade honíkka no zane, buijjó né? Eçé bout dhoilla hálot ókkol neeli neeli aibó dé asé. Kiyólla ekkántu no faile ekkántu no ekkántu ítara rasta ókkol tuaibó. Mutamut añára ziín Rohingya refugee ókkol asé, ítararé nelai dibolla ítarar torfóttun furafuri kucíc. Ehón Prime Minister or torfóttun hoódde hotá iín kiyólla hoór óile beci maincór aros ókkol asé, íba nize uggúa Prime Minister hísafe íbattún híin hoó foribó. Ehón hotá solibó dé public or, kiyólla muntún hókumot ókkol bodolibó dé asé, ítarattún ítarar ham ókkol gorá foribó. Te onorá beci safe gorí tákiba, zikká zo ikká dé asé úñciyare tákiba. Ziín 5000 manúic dibo hoódde asé, iín hon maincóre dibo, iínor mutallek detail or sáte no óile ki, te onorálla endilla detail ókkol faile dé asé muntún share goijjúm. Onorá video zeddúr faro eddúr share gorí diba. Iín bout media mazé leikké dé asé, onorá muntún zaiyóre aró beci gorí fúniba iínor mutallek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.